Чӑваш Енре юристсен пӗрлӗхӗ йӗркеленӗренпе кӑҫал 5 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – халӑха тӳлевсӗр пулӑшу парасси. Хӑйсен ҫавра ҫулӗнче саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентекенсем Шупашкарта ҫынсемпе тӗл пулса пулӑшу пама ятарлӑ пӳлӗм уҫрӗҫ. Кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусене татса пама чылай чухне юрист канашӗ кирлӗ. Кристина Александрова та вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курасшӑн. Вӑл уйрӑм ҫын патӗнче тара кӗрсе ӗҫленӗ. Вӑй хунӑшӑн вара хуҫи укҫине туллин тӳлемен. Эпӗ ӗҫлерӗм полставкӑпа, вӗсем обещать турӗҫ пӗр зарплата, мана пачӗҫ совсем урӑх зарплата. Ҫавӑнпа килтӗм кунта ыйтма, пулӑшу ыйтма. Мӗнлерех тумалла ман, чтобы хамӑн ӗҫлесе илнӗ укҫисене каялла илсе кайма. Эп ҫак организацине питӗ шанатӑп, что вӗсем мана пулӑшаҫҫӗ. Пике хӑйне пулӑшнинчен ытларах тата ҫак пулӑшу тӳлевсӗр пулнишӗн хӗпӗртет. Кристина Александрова ҫеҫ мар, ветерансем, инвалидсем, сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, тӑлӑха юлнисем юрист пулӑшӑвне кулленех тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ кунта. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа тӗп хулара Хӗрлӗ лапамра халӑха йышӑнмалли пӳлӗм уҫӑлни ҫак ӗҫе тата та вӑйлатма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Федорова, Юрий Марков.